Og það var að fiskar í. Vatni dælist frá fiskunum upp í beði sem er hefða. Plönturnar og næringu frá fiskunum, hreinsa vatnið og það dettur aftur honum í fiskabúrið. Það ekki konum fiskar í þetta ennþá. Það þarf að byggja upp lífmassa inn í þessu kerfi áður en hægt að sleppa fiskum. Þetta svona smá vinnuaðstaða. Svona lítur gróðurhúsið út. Þarna smá vatnsræktunar tilraun í gangi. Þetta nú bara kartöflurnar okkar. Kannski fáum við kartöflur páskana. Útungunarstöð í hornunni og svo hérna að byrja ef það eru gúrkur og allavega hérna. Fínum málum.